Cieszę się, że dla mieszkańców Tartus i okolic niezawisłość sądów nie jest obojętna. Przyszedł czas, gdy zaangażowanie każdego z Was albo jego brak może zdecydować o losach naszego kraju. Zamach na Sąd Najwyższy, którego dokonuje Zbigniew Ziobro, dotknie każdego Polaka. Po pierwsze, Sąd Najwyższy stwierdza ważność wyborów parlamentarnych i referendum. Podporządkowani Zbigniewowi Ziobrze sędziowie mogą zapewnić PiS-owi władzę na wiele długich lat, niezależnie od głosów wrzuconych przez Was do urn wyborczych. Po drugie, jakie bezpieczeństwo prawne będzie miał obywatel stojący przed dowolnym sądem, jeśli zarówno sędzia, prokurator czy radca prawny będą całkowicie uzależnieni od humoru Zbigniewa Ziobry? Za chwilę możemy żyć w kraju, w którym przed sądem wygrywa nie strona, która ma rację, lecz ta, która ma legitymację pisowską. Tak, racja. Czy zasądzenie alimentów dla samotnej matki ma zależeć od poglądów politycznych sędziego, adwokata lub pozwanego? Jakie sprawiedliwość znajdzie molestowane dziecko, jeśli oprawcą będzie zwolennik dobrej zmiany? Gdzie będzie szukać ochrony żona bitego przez radnego PiS? Czy dochodząc odszkodowania za bezpodstawne zwolnienie z pracy lub wypadek komunikacyjny, chcecie, by zestraszony lub lojalny wobec PiS sędzia wydał wyrok na podstawie waszych preferencji politycznych? Jak skutecznie wyegzekwować dług od dłużnika, który będzie znajomym posła PiS? Czy adwokat będzie was skutecznie bronić w starciu z aparatem państwa, jeśli na mocy ustawy forsowanej przez PiS organ dyscyplinarny Sądu Najwyższego będzie mógł zniszczyć mu karierę? Czy sytuacja z radną PiS Kołakowską, która nawoływała publicznie do ogolenia na łyso posłanki Pomaskiej, teraz posłanka Pomaska wygrała w sądzie tę sprawę? Gdy PiS przejmie sądy, takie sytuacje nie będą miały miejsca. Chcemy weta! Chcemy weta! Chcemy weta! Chcemy weta! Chcemy weta! Wolne sądy! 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 Dyktatorem! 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 Na nartach! Popływa na nartach! Demokracja! Wolność, równość! Demokracja! Wolność, równość! Demokracja! Wolność, równość! Demokracja! Wolność, równość! Demokracja! Dyktatorem! Dyktatorem!